Aallakaatitassiat sakkortusinnaammata meeqqanut inerteqqutaapput. Aallakaatitassianut aningaasaliisuupput Nunafonden, Brugseni aammalu Naalakkersuisut. Meeqqat inuusuttuaqqallu pisinnaatitaaffigaat naleqartitatik aallaavigalugit peroriartornissaq. MIO-lu misissuititsinikuuvoq perorsaanitsinni naleqartitagut pillugit. Paasisallu ukuupput: perorsaariaatitsinni naleqartitagut, ataqqinninneq, qanilaassuseq, asanninneq, ammaneq aammalu ataqatigiinneq. Tamannalu pillugu pulaartoraakka Piitaq aammalu Aqissiaq, tikilluangaaritsi. Qujan. Imaattoq. Siullermik Aqissiaq, imminut ilisaritissaguit, ulluinnarni sulerisuuit? Ulluinnarni ilinniartuuvunga elektronikfagteknikeritut. OS Elektronikkimi atilik suliffik. Taakku sullitarivaa umiarsuit innaallagianut tunngasinnaasut tamaasa. Aamma ulluinnarni ataataanerit initoorujussuuvoq. Qassinik meeraqarpit? Sisamanik meeraqarpugut. Angajulleq tallimanik ukioqarpoq, nukarleq ataasileeqqammerpoq. Ja, imaattoq. Oktoberiminngaanniit qaammatit tamaasa susoqartarpa? Inuuissiortoortarpugut qaammatit tamaasa oktoberiminngaanniit januaarip tungaanut. Ja. Peter, illimmi, kinaavit? Uanga Peter Motzfeldtimik ateqarpunga. Aamma marlunnik meeraqarpunga. Taava maani Nuummi sulivunga, GNC-mi sulivunga, nunalerisuni. Okay, Aqissiaq, una massakkut ingerlaannaq iserfigeriarutsigu, meeraanerit sumi peroriartorpit? Tamaani Nuummi peroriartorpugut. Eqqaamasara malillugu. Kisianni taanna inunngorpunga Narsami. Taava nooqattaartuunikuuvugut ingeqqaakka ilinniartarlutillu sulisarlutillu pisarmata. Kisianni Nuummi inissinnikuuvugut, Nuummi peroriartorpugut. Peter, illimmi? Uanga peroriartorpunga Kujataani savaatilissi ilinniarfianni taavalu nunalerinermi uummassiteqarnermini misileraavik. Upernaviarsumik atilik Qaqortup kangerluani. Tassani peroriartorpunga. Sinnera Qaqortumi aamma. Una iserfigeriarutsigu massakkut. Aqissiaq, illoqarfik, Nuummi peroriartorputit, ineriartortoq, malinnaaffiginikuuat, pisoqarfiusoq. Taavalu Peter illit, tassani, Upernaviarsumik peroriartornini, tassami inukitsunnguulluni, eqqissisimasuniilluni. Imaattoq. Kisianni arlaatigut illit aamma Kujataa tikeqattaartarsimavit. Ja, taava ukiut tamangajaasa, imaluunniit oqaannartumik ukiut tamaasa meeraaninni Kujammi feriartarnikuuvugut. Assigiinneq ajorput. Narsamuunngikkunik, Qaqortumuunngikkunik, Qassiarsuk, Narsarsuaq. Igaliku Kujalleq. Savaateqarfigikkujuit. Illoqarfittaalu. Peter, ilinnut qanoq allaanerutigiva taanna soorlu Upernaviarsumik peroriartornikuullutit? Taava soorlu illoqarfimmi Nuummut ila taanna eqqarsaatigalugu qanoq ippa? Tassa, aatsaat oqaatigisat soorlu pisoqarfik. Apeqqutaavoq suna pisuunersoq, suna pisuusarnersut, immaqa eqqarsarluaraanni pisoqarfik isummamikkut assigiikannersinnaagaluarpoq. Maani immaqa sakkortulaaraluarpoq oqaatigissallugu maani pisartullu qalliinakkut pisartutut uanga isigisinnaasarpakka. Kisianni inoqarfiit ikittunik imaatillit, inittallit pisui immaqa anersaakkut imaqarnerusut ittarput. Uanga isumaqarivara taanna nammineerlunga, soorunami illuatungiliorneqarsinnaavoq kisianni taamatut Kisianni aamma taanna takinnissinnaassusikkut taamatut. naliliisarpunga. Taanna iserfigilluinnariarutsigu peroriartornissinni Upernaviarsumut ila, imatut pisut tamarmik aamma pisoqarfiulluartuuvoq Upernaviarsumut meeraanissinni. Taamatut meeraaninni illit Upernaviarsumut immaqa aamma suliassaaleqisarsimanavianngilatit. Ulluinnarni suliassat, soorunami illoqarfissuarigini, illoqarfiarigini, asimioqarfimmiigini, inuit marluinnaagini suliassat taakkuupput. Kisianni saniatigut soorlu inuussutissarsioriaatsikkut suliassat taava allarujorujussuupput maanna naleqqiullugu. Ukiut qanini inera apeqqutaalluni suliassat aamma allanngorartigigamik. Maannakkorpiaq savat nerlersorneqarput, nerlersorluarneqarlutik upernaamut piaqqinissaat eqqarsaatigalugu. Piaraanni nukeqartariaqarput taavalu ajunngikkuni marlunnik piaqqisariaqarlutik. Taava illit Aqissiaq, aamma soorlu aalisarnermut isernikuuvutit, aalisartuunikuullutillu. Meeraaninni ilissi aamma tamakkua ilaquttanninngaanniit naleqartinneqarput. Soorunami. Angajoqqaakkut pingaartittorujussuunikuuakka kalaallit nerisassaata. Nammineq piniarlugit, nammineq suliaralugit. Qallunaaminertunngisaannarluta uanga taama peroriartorpunga. Taava tassa taakku nerisassat tungaatigut naleqartitat kalaallinut tunngasut. Kisianni taava peroriartorninni uanga illoqarfimmi peroriartorama. Imatut sammisaqarnerit. Soorlu uanga nuannarisorujussuunikuuara mikisuulluunniit computerilerineq isaterlugit, ikkussuuteqqillugit, installerillugu assigiinngitsunik. Taakkuunerupput uanga soqutigisakka meeraallunga. Taava inuusuttuaranngulerlunga timersornerit, isiginnaartitsinerit, nipilersornerit, tamakku misilaarnikuuakka. Immaqa taanna assigiinngissutaa savaateqarfimmi illoqarfimmi. Susassarsiorneq, susassaaleqineq. Taakkuunerupput immaqa. Ja. Ilanngutassiami massakkut saannginnitsinni. Una iserfigipallalaalaarusuppara aamma. Illit DR aallakaatitsineranni. Imaattoq. Ilanngutassiami ilaanikuuvutit taavalu taanna aamma Facebookikkut delerneqarujussuarnikuullutit, siammartingaatsiarnikuullutit. Piita, illit raatiumiittarnikuuvutit nukappiararsuullutit. Aamma ilanngutassiisarlutit. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Qanittukkut ini ataqqisara John Lynge. KNR-imi sulisutoqaanikoq. Qanittukkut akornatsinniikkunnaarpoq. Tassa taassuma, qanoq oqassuunga. Aggersarnikuugaminga uanga nukappiaraallunga. Unikkaartikkusullunga assigiinngitsunik. Tassa taassuma imaatittaraminga. Immiittaraminga taavalu tusarnaagassiaritittarlugit. Tassa tassanngaanniit aallaaveqarpoq. Sukujuit ilanngutassiarineqarsinnaasut assigiinngitsut meerarpaluttumik sulerisarnerlungalu. Immaqalu aamma ilaanni unikkaasarukkaangama nammineq sanalaakkani unikkaarsinnaasarlunga. Ja. Ilaatigut utoqqaasaartarsimallutilluunniit aamma Ja, ja, tassami akinnattoorfeqarusunnanga taamani immaqa unikkaartarsimavunga. Aqissiaq, illimmi taanna DR-imi imaattoq. Facebookikkut siammarterneqaqaat taangaatsiartoq. Ja. Tassa, ja, tutsaqarnikuupput uannut aperalutillu tusaamallugu tulleriiaanni meeqqiortunga taavalu namminersortuullunga. Taamanikkut immiunneqarama namminersortuuvunga, tarsaateqarlungalu, aalisartuullungalu. Ilaatigullu aamma Nuup asaasuit piginikuuara misilinniaannarlugu. Taava tamakkua tusarsimallugit apersorumammanga. Taanna uannut tunngasumik apersorniaraluarput kisianni taamanikkut Isikkivigissuarmik apersorneqarami soorunami eqqaanngitsoorsinnaannginnakku nulia taamanikkut arnaatikuara eqqaavara. Massakkut nuliara. Taanna ilannguttussaanngikkaluarpoq ilanngutiinnarpaat. Aammami piumasarigakku. Ja. Uumaterpassuillu aamma eqqorlugit. Ja, taamaakkami aamma apeqqutigisai itilaaramik. Taava piniinnarlutillu pigamik. Soorunami tamakku takkutooramik. Uanga aamma inuusuttuuninni paatsiveeqanngilaartuunikuugama fysioterapeuti. Suna aqqusaarnikuunnginnerpara. Ajortuliallu ajunngitsullu sorpassuit. Taava nuliama ajunngitsumik saatinnikuugaanga oqaannaraanni. Meeqqiuleratta. Ja. Erniinnannguarlu imaattoq massakkut aamma inersimasut naleqartitassat taakkua. Erniinnannguaq iserfigissavagut. Ilanngutassiamut saalaassaagut. Maannakkut politikerit MIO-p misissuititsisimanera pillugu naleqartitagut politikerit oqaaseqarnerat takulaariartigu takanna. Tassa inuiaqatigiittut naligiittut aammalu immitsinnut tusarnaarsinnaassuseqarluta ataqqinninnermillu toqqammaveqarluta peqataatitsinikkut aammalu piginneqatigiittutut inuiaqatigiinni iliuuserisatta ataatsimoorfiginerisigut. Isumaqarpunga meeqqat pisinnaatitaaffii pitsaanerpaamik meeqqallu ulluinnarni atugaat pitsaanerpaamik toqqammavissisinnaagigut. Ataqqeqatigiilluta immitsinnut naalaarsinnaassuseqarluta taamaalillutalu piginneqatigiittutut aamma inuiaqatigiit ineriartortinneranni allorassaaqatigiittutut misigisinnaasugut. Soorunami meeqqat inunngorneraninngaanniit angajoqqaat ilinniartitsisarnerat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu assersuutigiinnavillugu meeraq pereriartornermini angajoqqaat malittarisaat naapertorlugit pereriartornini aamma nammineq ilusilersortarpaa. Aamma soorunami taanna meeqqap nammineq aamma tamanna kiffaanngissuseqarfigaa qanoq nammineq pereriartornissaminut ilusilersueqataasalluni. Tassa uani naleqartitsineq ukiuni kingullerni inuiaqatigiinni malunnartumik allanngornikuuvoq, uggornartorujussuuvoq, ilaatigut amerlasuutigut isumaqalersinneqarnikuuvugut, pisortat akuunngippata taava iluamik aaqqiisoqarsinnaanngitsoq. Tassa ukioqqissuarni inuiaat kalaallit ima nukittutiginikuupput, naleqartitatit aallaavigalugit ajornartorsiutit meeqqanut tunngappata ilaqutariinnut tunngappata ikioqatigeeqqissaarnermikkut aaqqissuuttarnikuuaat pisortanik utaqqisaqanngikkaluarlutik. Aammalu susassaqatigiinnerup kingunerisaanik ilaqutariit imminnut ikioqatigiittarnerat ingerlanerliortoqarpat allatigullu assorujussuaq iluatsittarnikuupput, kisiannili ukiuni kingullerni arsaaginnartalerneqarnikuupput isumaqarlutik ilaqutariit avataani pisinneqarpata nukik pitsaanerusoq anguneqassasoq, kisianni tassa taamaanngilaq. Takussutissaqartuaannavippoq qanilaassuseq ilaqutariit iluanni pigineqartut atorneqaraangat suliat iluatsinnerpaajusartut. Børnene, det er vores fremtid her i landet. Så det er rigtig vigtigt, at de passer godt på sig selv og på hinanden. Og det er rigtig vigtigt, at de voksne passer på børnene her i landet. Jeg tror, respekt og lighed og nærvær og kærlighed er nogle af de vigtigste ting, som vi som samfund har brug for. Og jeg tror, vi har brug for det i Inatsisartut, og jeg tror, vi har brug for det ude i hverdagen. Jeg tror, vi har brug for det som værdier på vores arbejdspladser og i skolerne. Det er vigtigt, at man ikke mobber hinanden, og det er vigtigt, at man forstår, at vi alle sammen er forskellige. Taakkua oqariartuutit tamaqqinnaasa torragivakka, aamma ilisarisinnaavakka, isumaqarpunga inuiaqatigiinni angajoqqaajusugut tamakkua pingaartitarigigut. Uanga imminut qiviassaguma ataatatut pingaartippara ersarittuutissallugu uanga meeqqakka nammineerlunga akisussaaffigigakkit. Aamma isumaqarpunga angajoqqaatut suliassaq pingaarnerpaaq tassaasoq angerlarsimaffeqartitsinissaq toqqissisimaffiusumik, meeqqat toqqissisimaffiusumik angerlarsimaffeqarunik imminut tatigissagamik, meerarlu imminut tatigisoq piginnaasanik aallaavigalugit sunarujussuaq angusinnaammagu. Taamaattumik uanga inuttut pingaarnerpaajutippara tamanna naammassiniarsarisassallugu. Siullermik meeqqat peroriartornissaannut toqqissimasumik perunnissaat pingaaruteqarpoq. Aamma asanninnermi annertuumi meeqqat atugassaqartinneqarnissaat peroriartornerat tamaat pingaaruteqarpoq. Imaappoq uagut qinikkatut suliassatta ilagivaat angajoqqaat sapinngisamik atugaat pitsaasumik inissisimaffeqassasoq qulakkeerniagassatta ilagivaat nerisassaqarnissamut atisassaqartitsinissamut akissaqarnissaat aningaasallu ulluinnarni pisariaqartitaanni aamma suliffeqarnikkut aamma naammaginartumik ineqarnissamut pitsaasumik atugassaqartitsinissaq taanna suliassatta annerpaat ilagivaat. Kisianni meeqqanut soqutiginninneq angajoqqaat suliassaraat, asanninneq tunniunneqartussaq, perorsaaneq akisussaaffimmi meeqqat tigusinissaannut pisussaaffinnillu minnerunngitsumik aamma meeqqat qaammaasaqarluarnissaat taanna pingaartutut isigivara. Tassa siullermik nuannerpoq MIO-p taamatut misissuititsinera. Tassa ersarissumik tassa aamma takutippaa uagut inuiaqatigiit kalaallit meeqqanik asannittuuvugut. Taanna avaqqussinnaanngilarput. Taamatut oqariartuuteqarluta. Taava aappaa taama oqaatigissallugu soorunami meeqqat ilai maani nunatsinni atugaat imaannaanngeqaat. Kisianni taakku aamma peqquteqarput, ilaqutariittut ajornartorsiuteqartarsimasut immaqa amerlanerit taamaattoq. Aamma ilaqutariit ajunngitsumik ingerlagaluarlutik aamma meerartatik ilaatigut sumiginnartarpaat. Taamaammat iliuuseqarnissaq tassani nukittorsaanissaq iliuuseqartariaqartuusugut qinikkat avaqqussinnaanngilarput. Tassa pisuussut pingaarnerpaavoq tassaavoq meeraq. Taanna qitiutillugu alloriartariaqarpugut. Taavalu uani aamma inuiaqatigiit sukarsuit tassa ilaqutariittut atukkat allallu aamma tassani nukittunerpaaffiani inissinneqarnissaat alloriartariaqarpugut. Uani angajoqqaat suliffeqaraangata meeqqat aamma atugaat pitsaanerulertarput. Taamaammat uagut pisuussut taanna pingaarnerpaaq meeraq iliuuseqarfigissagutsigu angajoqqaavit atugassaritai aaqqiivigisariaqarpugut. Suliffissanik pilersitsiortortariaqarpugut, angajoqqaat piginnaasai qaffassartariaqarpugut, imminullu ilaqutariittut pilersornerulernissaat nukittorsartariaqarpugut. Kisianni aamma nalunngilarput maani nunatsinni ilaqutariippassuit imminut tassa taamatut ajunngitsumik inissisimagaluarlutik. Taamaattorli aamma qiviartariaqarpugut maani nunatsinniit sanngiinnertagut qanoruna iliuuseqarfiginiartariaqarigut. Tassa nukittorsaasariaqarpugut, susassaqatigiinneq annertusartariaqarparput, pingaartupilussuuvoq taanna. Asanninneq meeqqat allanut aamma asanninneq tunniussinnaassallugu taanna ingerlattariaqarparput. Ilanngutassiamut qujanaq. Peter Aqissiarlu, aajukua toqqaaqqusigama, toqqarnikuusasi. Aqissiaq siullermik illit aajukua ammassaat, pilineq. Maani ammassaannarniunngikkaluartut. Ilaqutariinnissinni meeraallutilli naleqartitasi. Taakkua nassuiaateqarfigisinnaavigit? Immaqa ammassaanngitsut kisianni tuttut savat aalisakkallu. Soorlu saarulliit, suluppaakkat, qeeqqat. Ja, tamakku pingaartitarivaat angajoqqaamut. Panertiterinerit saarullinnik. Tiperalaaliornerit saarullinnik. Qaangiuttoortitat. Taama oqaannarami. Taakkua illit nammineerlutit, angajoqqaap naleqartitaa meeraanissinninngaanniit. Illit nammineerlutit ingerlateqqippatit meeqqanut? Ii, soorunami. Aamma kisianni imatut ingasaarujussuanngilaq. Una perorsaaniarneq pineruinnarparput ullormiit ullormut. Meeqqavut perorsarlugit. Taanna pineruarput. Kingullertigut traditioneqarpallaanngilagut uagut taakkununnga tungaatigut. Kisianni soorunami qerititsiviit imaqartuaannarput kalaaliminernik. Mattaat saarulliit panertut iginnerit. Nanortalimminngaanneersut. Puisip panertut. Ima Peter ilissi, aajuna torrakkat kuanni, ukua kuanni panertitaapput. Kisianni kuanni qanoruna illit meeraaninni oqaluttuassartaqartut? Kuanni meeraallitali nammitsinnut nusuinnarlugit nerisarisarparput. Kisianni anaanama, anaanaga 2014 peerunnikuuvoq. Kisianni anaanaga taamanikkut sukujuppassuarnik pilisarami. Assigiinngitsunik sunaagaluartulluunniit fantaseeqarfigalugu piliaripallattarami. Taava kuannit eqqaamanerpaasarpara anaanama immialiarisarami. Paaliarujussuarmut qappitillugu kisianni aalakoornartitaqartinnagu. Soorlu hvidt ølituusap ajaat mamartorujorujorujussuarmik sanasarpai. Taava aamma syltiarisarpai, taava uagut malinnaavigisarparput. Tassa taakkuunerupput kisianni ammassaq aamma takussutissiatsit meeraalluta ammassappassuit paasiutaasarpaat sissami. Sissarinnerni paasoortoqaraangat itersagaasinnaasarput unnukkulluunniit. Taava nuannersukulusarput qatullugit taava qaloqarlugit karsinut immiuteriarlugit. Taava nuannersortaraluarpoq tassa taanna qeqqa. Kisianni sinnerani ila mumitsiteerarlugit imaattoq. Taava suliassartaa taanna immaqa qasinalaarsinnaasaraluarpoq kisianni inernerit immaqa kusanarlutillu. Ja, aamma illit angajoqqaavit taakkua nammineq pilinerit, pilersitsinerillu naleqartitaat meeraaninni ilikkakkatit illit meeqqanut aamma ingerlateqqippatit? Soorunami ersinngitsukkut, ersittukkullu ingerlateqqinneqarput tamarmik. Tamakkua imatut toqqaannavissumik maannakkut pingaartitagut ingerlassinnaanngilagut taanna 100 procentimik ajoraluartumik oqaatigivara. Pissutigalugu maani ineriartornermi aamma sulisariaqartaratta. Kisianni soorunami piffissaqarfittugut meeraaninni uanga pilisarnikka mikinerusut anginerusut ingerlateqqittarpakka. Taavalu nerisassat pingaartittartorujussuuakka uanga, nerisassat peqqinnartut nammineq ajornanngippat piliarisagut qitornanut ingerlateqqissallugit. Taava ukua massakkut aamma makitassassinnik sananikuuvunga. Taava MIO-p misissuititsinerani uagut naleqartitagut perorsaariaatsip iluani. Taakkua misissuinerani aajukua allattornikuusut. Taava Aqissiaq illit aallarteriaruit, makitallu. Ia. Makeriarlugu. Qanilaassuseq. Taanna illit massakkut ataatatut. Ja, qanilaarneq, qanilaassuseq. Taanna uanga pingaartittorujussuuara meeqqannut. Sapinngisaat tamaat qanilaartarpakka meeqqakka eqillugit, aparlugit, asaneerlugit, uumisaalaarlugit, kamaatilaarluta tassami. Qanilaarnermik taanna taassuma iluaniikkunerpoq taanna. Taava ikioqatigiissinnaaneq kamaakkaluarluniluunniit kamaatinngikkaluarluni. Meeqqamik taanna pikkoriffigivaat aamma tulleriiaaginnarigami meeqqakka. Taanna nammineerlutik immaqa nammineerluni taanna nammineq pigivaat qanilaarneq. Kisianni uanga ataatatut ullut tamaasa asaneertarpakka, ullut tamaasa naqqilaartarpakka, taanna qanilaarneq immaqa uanga isigaara. Ja. Peter, illimmi taanna qanilaassuseq qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Tassa ilumoorluinnarpoq Aqissiaq. Aamma uanga Aqissiatullu taamatut illuatungilernarteqanngivippoq, taamaallaat nutaat uanga inuit Aqissiaq oqaatigereeraat asserpiaani oqassannginnama taava ingerlateqqiinnarlugu inuit illoqarfimmi naapitakka. Kinaagaluartorluni oqaloqatigilaarnissaa meeqqanut. Imaanngitsoq aamma meeqqamik takissagaa kisianni taanna qanilaassuseq tassani. Ima ingerlateqqikkusuppara. Inuit aamma oqaloqatigisinnaasarpakka kinaagaluarpalluni, kinaagaluarpalluni. Ulluunniit qanilaassuseq tassani takussutissikkusuttarpara. Aqissiaq oqaatigereeraanni ilanngutiinnarlugu, ilaqqiinnarlugu, ja. Assigissagami. Ja. Oqaasii. Tamarmi taanna pingaarpoq. Ja. Tamarmi ulapippallaartut ikkami ila. Tassa taamaakkami, ja. Ilassissanatik sussanatik ullormiit ullormut. Utiineqaasnaa. Pingaartukuluugami oqaloqatigiilaarnissaq. Pingaarami assut meeqqanut takutissallugu. Kommuneinnarnani, aamma imaluunniit haluinnarnani, unilaarluni. Aamma meeqqanuinnaajunanngilaq ila. Ila, ila, ila. Ila, oqaluutilaarneq annissuilaarneq. Assorsuaq ukinnut tunisisaarami. Assorsuaq. Ja. Taava illit massakkut makitsissaatit. Sunamita? Asanni. Ja. Nukittuffitta ilaat. Asanninneq oqaasiinnaannginnami. Asanninneq. Toqunngisaannartutut uanga nalilertarpara taanna asanninneq. Qaqugumulluunniit. Tassa meeqqannut, angajoqqaanut, inoqatinnut tamanut. Asanninneq oqaaseq kimitsigaarmat immaqa itisilissagukku ajukkunnaqaaq. Ilumoortumik. Kisianni uanga namminiivillunga asanninneq aamma Aqissiaataani oqaasiatut ullut tamarluinnaasa annittarpara aamma inunnut nalunarami. Uanga taama nalilertarpara inunnut nalunartoq. Taamaakkami asanninneq ullut tamaasa misigitillugulu, asanninneq sunaarujorujussuugami. Suna tamanna asanninneq kalluaasarpoq. Nalugaanni nalunngikkaanniluunniit. Taava kisianni pingaarnerpaavoq meeqqannut, uanga nammineq meeqqannut soorlu kisianni pingaarnerpaavoq aamma meeqqanut allanut. Utoqqarnut inersimasunut. Tamatsinnut. Aqissiaq illit taanna arlaatigut oqaasertalerusuppiuk, ilassutissaqarpit? Tassa asanninneq sumi tamaaniippoq ilami taama oqaannaraanni. Tassami asanninneq imminut erligineq, imminut, aamma imminut asaneq. Soorlu, ja. Taavalu aappama asanninneq, meeqqanut asanninneq, inoqatinnut asanninneq. Sorpassuuvoq asanninneq, ila. Taanna. Sorpassuuvoq. Taava erniinnaq ilanngutassiami saannginnitsinni. Soorlu ilaatigut angajoqqaajulluni nalorsartarfeqarsimassaasi, ila. Ilaatigut uanga qanoq isillunga una killilissava, ila. Immaqaluunniit piffissaq ingerlapallattoorluni, ila. Ilissukkut nalorsarfeqarsinnaasarpisi? Aamma qanoq ittarpisi? Usuk. Uanga meeqqakka suli mikigamik, suli atualertuunngilagut, taava ilaatigut mianersorpallaalaartoortarpugut. Taava, taanna immaqa nalorsarfiginerusarparput, erliginermut killilersorpallaalaartoorlugit. Taava soorunami nuliaralu una pikkoriffigisarparput eqqartulaarlugit, ila uku ilumut taamaattariaqarpugut, ilumut taakku nalorsarfigisagut annissortarpagut nuliaralu. Kisianni ullut ilaanneqartarpugut. Okay, det, ja. Nalunarluni taakku. Angajoqqaatut imminut taanna rolle atisariaqartarami ilaatigut. Ilaatigut pisariaqarneq ajorpoq. Kisianni aamma nalorsarujussuarneq ajorpunga. Peter illimmi. Qanoq soorlu ullut taakkua pikkunarsinnaasut qaangerniartarpisigit? Tassami. Nunarsuaq immaqa ataasiinnarmilluunniit ineqanngilaq nalersanngitsoornikuuvoq. Taamaakkami aamma uanga nalersarfeqartarpugut. Misigissutsit taakkua nalersarfiginerit kajuttarpakka. Misigissutsit aqukkuminaatilaarneri ilaanni uanga inuttut nammineq. Kisianni meeqqannut, uanga meeqqannut uanga imminorpiaq nalersarpallaanngilanga. Ima, taamaallaat uanga imminut misigissutsikka nalersaatigilaarsinnaasarpakka. Sapinngisannik meeqqanik nalersarnaveersaaqqissaarpunga, aamma nalersarfik taakku atornaveersaarpakka. Soorlu ataani asanninneq taanna apuunniartaqaara. Imatuunngitsoq, qujagerujussuarnaveersaarlugit, taavalu ima suna toqqammavik pingaarnerpaanersoq ima takutinniartarlugit. Okay. Erniinnanngorluta taakkua uterfigeqqissavagut. Massakkut ilanngutassiaq kingulleq takulaassavarput, illoqarfimmi angalaarnikuuvugut. Kalaallillu uagut nunatsinniinnitsinni naleqartitagut torragisagut apeqqutigisaqattaarlugit. Ilanngutassiaq takoriartigu takanna. Illit nunarsuarmioqataanitsinni suna tulluusimaarutigeruloorpiuk? Qanormaa. Kalaallit Nunaat sermersuartut taava qeqertat anginersaat. Tassa tulluusimaarutiginerpaavara nunarsuatsinni nerisassaatigut minguinnerpaamata. Kalaaliunera. Taava nerisassaatigut pinngortitarsuarput. Inuttullu immitsinnut kalaaleqatigiit. Ilasiaqatigiillu ikiaqatigiillu pisinnaasarput. Immaqa tulluusimaarutigisoq annerpaajuvoq nunarput, pinngortitarput silaannarpullu. Inuiattullu kinaassusarput. Inuppalaassusarput. Immaqa taakkuunerput. Uanga naleqartitakka pingaarnerpaat misigivara. Kalaaliugama 100 procentimik taavali qitornannguakka, ernuttakka, ingammik ernutaqqiutinnguara ilaquttarpassuakkali ataatsimoorsinnaanerput taanna ulloq manna tikillugu nuannaarutigisarpara aamma pingaartittaqaara. Uinnullu ilaqutaanullu tamanna pigitittarpara taanna naleqarnerpaatut. Qanoruna, ataqatigiinnerput. Taavami soorlu nunarsuarmioqataanitsinni. Yes. Suna illit soorlu kalaaliuninni torraginerpaaviuk? Tassa kalaaliuneq torragisorujussuara uagut qanoruna kalaallit imminnut naapillaqqittarnermik ataatsimuullaqqilluta. Soorlu uanga eqqarsaatigalugu massakkut ila Avanersuarmi sulivunga taava feeriartarlunga maanga tikinnerit tamaasa ila ataqatigiinneq inuttut nuannersumik kiinnertarneq ila suli ulloq manna attakkatsigit pingaartittaqaara. Qanoq qimatsikkuminaappara Kalaallit Nunaat ila pingaartingaarakku. Naleqarnermik aamma. Eqqissisimasuugut, sorsuttoqanngilagut, terroristeqanngilagut, nuanneqaaq eqqissisimaneq. Det er kulturen, atmosfæren, vores dagligdag, vores liv. Det er skønt at være her. Tassa kalaaliugama. Ja. Nunarsuarput eqqarsaatigalugu. Taava suna illit aamma tulluusimaarutigiviuk? Uanga tulluusimaarutigiuaannarpara nunamut, tassa Sisimiormiuuvunga kisianni ima 60-iluit Nuummiunngorpunga. Taava manna illoqanngikkaluarmat, taava Nuussuai soqanngikkaluarmat, taava qinngutisuliartarama aamma. Oqartarpunga tappavaniikkami nunaatiga. Taava uanga kalaalligunarput nuannariuaannarpara qaqqanut majuarneq ajorpara kisianni angalaartaqaagut aavartarassaratta aamma. Taava aamma aalisartunut ueqqaarpara piniartunut. Aasakkut avannaaniikkutta, ukiukkut kujataaniikkutta, angerlatitsinnut. Taamaammat kalaaliunera tulluusimaarutigisaqaara. Aamma isumaliorpunga aamma. Peroriartornikuugama aalisartuni piniartuni. Taava ullaakkut sineqanngitsut unnuakkut aallajaartartut aasaaleraangat, ukiugaluarpassuunini aamma ila. Taamaannerani uanga kalaaliunera tanngassimaarutigiuaannarpara. Taava oqartarpunga aamma. Uanga nunaga asavara. Nunarsuarput Kalaallit Nunaat anginermik. Sunaaffa tamarmi nutaarsiassaagami. Taamaammat nuanneq allannuliarnissara. Uani inissaqanngilaq. Soorunami sikitsunngaami. Soorunami immaqa Danmarkiliarsinnaavunga. Immaqa aamma nuanneq allanut. Kisianni aasaq piassaqarluni. Kisianni nuanneqaaq aamma. Aamma qujasaqaanga. Soorlu akiliineq ajorpugut peqqinnissaqarfimmut. ikiorneqartaratta. Taamaammat nunaga asavara, tulluusimaarutigaara kalaaliunera. Imeq mamarpoq taava illaartut imerluni torrissut. Uanga tulluusimaarutigisarpara kalaaliulluta nunatsinni sorsuuffiunngitsumik eqqissisimalluta inuugatta. Illit kalaaliuninnut suna tulluusimaarutigisarpit? Amerlaqaat. Eqqarsaatigilaariartigu nunarput qanoq eqqissisimatigisoq. Naqisimaneqanngilaq. Sorsunniakujuttuunngilaq. Ilaqutariit ikioqatigiittut amerlaqaat ikioqatigiit. Taamaattumik nerisassaatigut nerinerussavagut. Tamakkutunnga pallaarnikuunngeriataartoortorsuullunga sukkulerpunga. Taava imminut pisumaffigivunga sukkorunnarpunga. Nerisassat allanngorput. Suna tamaat allanngortippara uannut. Tassa sukkorneq qimappara. Nakorsuk pigutserujussuarpoq taamani. Ajorunnaarsimavutit. Tassa nunarput paarissavarput taama nunami pitsaatigisumik nunaqanngilaq allamik. Inuit ikioqatigiinnerusariaqarput. Meerartannguagut nunatsinni ingerlatsisussat nakkutiginerusariaqarpagut. Uanga ikiuinikuuvunga akeqanngitsumik uaniitillugu. Massakkut ajunngitsumik ingerlavoq. Tassa allamik ila naluara. Tassa kalaaliusussaq uanga tanngassimaarutigisarpara. Nikassaaleraangata pingaartumik nunamik allamik saperpatsigut. Nunaqaratta inuup sapiitsut najugaanni. Issittoq kisianni tamatta inuuffigisinnaagipput. Atsaliortaatsinnut allaat taama torrattut. Kalaaliunera uanga tanngassimaarutigisaqaara isikikkaluaqalunga. Ilanngutassiamut qujanarujussuaq. Ilissimi suna kalaaliunissinni nunarsuarmioqataanitsinnut suna tulluusimaarutigivisiuk? Immaqa nunarput anginera. Taavalu illoqarfiit amerlavallaarnatik nunartaa anginerulluni. Nammineq imminut napatissinnaaneq. Ja, taanna tulluusimaarnarnerpaasoq uanga kalaaliunermi. Peter, illimmi suna tulluusimaarutigiviuk? Uanga tulluusimaarutigisaqaara meeqqanut asannissusarput, kalaallit meeqqanut asannissusaat assorsuaq ajortutut taaniarneqarsinnaasarpoq, imaluunniit sumiinnaasutut taaniarneqarsinnaasarpoq, kisianni ilukkut, ilorpiavikkut asannissuseqarnerput assorsuaq tulluusimaaritaavoq. Taanna saqqummiunerusariaqartutut isikkoqarpoq. Tulluusimaarutigeqaara taanna. Taava saniatigut nunatta kusanarnera, angalajuminarnera. Aamma pingaarnerpaarujussuartut taasinnaanngikkaluarpakka kisianni meeqqanut taakkua asannissusarput uanga tulluusimaarutigisarpara assut. Taava makitseqqeriarutta taakkuusi MIO-p misissuititsinerat kingunerisaanik. Peter, ilinni aallartikkutta massakkut. Makitseqqikkutta. Ammaneq. Aa, ammaneq. Ammaneq. Ilaatigut taanna misissuititsinerit ilaqutariittut perorsaanitsinni immitsinnut ammaffigisarnerput. Taanna paasissat ilagivaat. Immaqa uanga soorlu siuliani oqaatigereerikkattut misigissutsit ilaanni mateqqalaarsinnaasarneri. Uunga apeqqummut. Uanga nammineq inuttut. Meeqqanut maannakkut ammariartorpugut. Meeqqat inuiaqatigiinnut immitsinnut ammariartorpugut. Immaqa maannakkorpiaq suli ammanerusinnaagaluarpoq. atugassarpagut. Ammaneq aamma amigalaarpoq uanga isumannik. Inersimasut utoqqaallu meeqqallu imminnut atavallaanngillat maannakkut. Tassunartaatut ammavallaanngilagut. Taava ammarnerisinnaavugut utoqqartatta meeqqerivinni meeqqallatuarfiini atorluarlugit. Soorunami aamma inersimasut. Kisianni utoqqartatsinni ila oqaluttuassartat pisaratsigit. Tassaniisorivara. Illimmi Aqissiaq ammaneq qanoq oqaasertalersinnaaviuk? Asukisorpassuugami ammaneq. Sorpassuugami. Soorlu uanga imminut ammarlunga, inunnut tunniullunga, imaluunniit meeqqanut ammarlunga. Kalaallit atugarisorujorujussuusarpaa maluginiartarpara aatsaat pulersuineq nipangersaanerit soorlu. Naamik oqaluuserineqassanngilaq soorlu. Taanna ammaneq atornerusinnaavarput tamaani nunatsinni nipangersimanata. Illumi. Tunuarsimaarnata taamatut ila. Ja. Taavami illit ataata soorlu ammaneq. Ilaqutariinnissap iluani saatissagutsigu. Ilaqutariit iluanni isumaqarpunga ammaneq pingaartittariaqaripput. Ila misigissutsit tunuarsimaartinnagit. Taanna ilaatigut pikkoriffiginngitsoortarpara ammaneq. Uanga imminut puigortuulaartarama ilak eqqarsaatiginerma. Taava ammaneq immaqa tassaniissinnaavoq aamma. Taava pulersuinnginnissaq. Aquminanngitsoq. Ja, aquminartoq taanna oqaaseq. Taava massakkut kingullertut, makitassaq aajuna kingulleq toqqaannaq ingerlaqqikkutta, makitsiinissaatit. Ja. Soorlu eksamenerluni. Ja, ja. Ataqatigiinneq. Ilinnut taanna qanoq isumaqartigivoq ataqatigiinneq ilaqutariinnissap iluani? Tassa takunerunissaq ilaqutariittut imatut ulapiinnarnata. Meeqqanut aamma pingaarami ataqatigiilluarnissaq. Aamma ilaqutariinni iluani ataqatigiinneq immaqa taannaaneruvoq, ilaquttat takunerunissaat. Ataqatigiinneq. Kisianni aamma ilaqutariit iluani eqqarsaatigalugu soorlu anaanartaat meeqqallu ataqatigiinneq taanna aamma pingaarpoq. Peter, illimmi una ataqatigiinneq ilaqutariinnissap iluani? Qanoq? Tassa ataqatigiinneq taanna pingaartorujussuuvoq, uani aatagineq ammanermik taanna ataqatigiikkamik ukua imminnut. Uanga ilaqutariaqarama iluani ataqatigiinneq suna tamarmi ajunnginnerpaaffissamik iniissinnaanngisaannarpoq soorunami, kisianni ataqatigiinneq uanga ajunngitsorujussuartut nalilerpara. Meeqqallu, anaanaallu uangalu. Iluarsassartat oqallisigipallattarnerat tassani ataqatigiissutip iluaniikkami. Uani iluarsassarpugut, taava iluarsipallassavarput, tassaavoq ataqatigiinneq. Taava kingulleq makitassaq. Makissavara. Ataqqinninneq. Ilaqutariittut ilussinni qanoq ataqqinninneq ilissi qanoq pingaartippisiuk? Assorujussuaq pingaarpoq. Ilaqutariittut uagut ilutsinni uuma pingaartitai, pingaartitat suusinnaappulluunniit, taakkua meeqqat kinaassusaat ataqqisariaqarami. Meeqqat sorusussusaat kaammattornerata iluani ataqqisariaqarami. Assorsuaq ataqqisarpara, aamma soorunami aappara ataqqisarpara, uuma isumaa allaavoq, uumallu isumaa allaalluni. Meeqqat isumaa allaavoq. Panimma ernerma isumaa allaavoq. Taanna ataqatigiissillugu aamma, suna tamarmi ataqatigiiaarput uani maannakkut aamma. Ja. Taava una massakkut eqqarsaatigivara. Marluullusi massakkut ataataavusi, ilaqutaqarpusi, taavalu meeraanissinni aamma angajoqqaassinni naleqartitat aamma arlaatigut minnerusumik annerusumilluunniit aamma ingerlateqqillusigit. Taava quianalaarsinnaasumik massakkut saarusuummerpunga. Siullermik Aqissiaq. Angutikulooq isigigaat. Sunaana? Taava Igaliku Kujallermiilluta naapitsisoornikuugama Angutikuluumik. Tassava angutiviaq. Nassulik. Pisorujoorlunga qummukaviarlunga ammut isigigaa. Tassami. Eqqarsarnerlunga suniartoruna, sulerisoruna. Tassanngaanniit pangallaseriasaarluni uanga aamma. Arpanngikkuma pangalinnerpunga eqqaamanngilara taanna. Kisianni kuuk ikaapiloorpoq. Kuuk pissillugu ikaarpoq. Iluaat imertaattornerlugu. Taava illit Peter, sunaana imaattoq, ukallit taavalu kanin? Kujataani nalunngisara ima ukallillu kaninallu imminnut kattuttoorsimagamigit piaqqiortoorlugit. Kanina ukalerparpassuanngorlugit. Taava aquppiarsinnaajunnaarlugit. Soorlu Olsen Lundil. Tassa taannaannaa. Sunaaffa amerlisoortoorlusi. Ilaanni. Aallakaatitsineq tamaanga naalerpoq. Qujanarujussuaq maanngarlusi ima naleqartitasi eqqartorsinnaagassigit. Qujanaq. Nuanneqaaq pulaartoralusi aamma. Amikkitsinalaarigallit. Ja. Amikkitsinalaarpoq. Ja. Qujanarsuaq. Ja, piffissaq aamma sukkanermi. Maanna aallakaatitsinera tamaanga killeqarpoq. Perorsaanitsinni naleqartitagut nukittoqisut qanortoq tamatta aallulluartigit, tamassi unnussiorluarisi. Qujan. Maani illerpiaasinnaavutit. Aallakaatitassianut aningaasaliisuupput Nunafonden, Brugseni aammalu Naalakkersuisut.